Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera keu rakan sahabat mandum. Jadi, peue haba Imran Paseh? Ya, ban teungoh meusyeuhu that video droe keu teumeunak lawét nyoe. Jadi, peue masalah seubeutôi jih? Peue masalah cue leumo ngon cue kaméng disebabkan mak meugang singoh? Na karasa jinoe, na kakalon. Jadi, leubeh 100 ribèe droe aneuk rantô jinoe siat di Malaysia mandum beungèh keu kah disebabkan kah kajak kutok, kah kayue teunak dan kah kajak meudoa keu aneuk rantô seumoga beumaté beungom buet watèe jiwoe u nanggroe. Jadi kah seubeutôi jih, nyoe naseuhat lôn keu kah. Kah seubeutôi jih ureueng nyang ka tuha. Jadi seharus jih kata-kata kah nyan beuleubeh lom beumanfaat supaya aneuk-aneuk di bawah kah nyan beujeuet jicok peungalaman kah. Jadi bukan deungon kareuna hujatan-hujatan kah. Di saat dikritik kah han kateurimong, di saat kah kritik gob, gob jeuet teurimong. Jadi watèe peugah haba, beuna seumiké. Nyan, ban jinoe ka rasa. Ni naseuhat lôn keupada kah, peugöt saboh video, lakèe meu'ah bak masyarakat Aceh mandum, peue nyang ka kahina lé kah, peue nyang ka kateunak lé kah. Bèk sampoe singoh meuramah keuh. Ingat, Imran, kah na aneuk keuh. Ingat, Imran, kah na ma keuh. Ingat, Imran, kah na peurumoh keuh. Payah kapiké aneuk, peurumoh, mak keuh dan syedara-syedara keuh nyang laén. Bèk disebabkan kah malèe syedara-syedara keuh nyang laén, malèe aneuk, malèe peurumoh, malèe yah keuh. Jadi nyoe kah hana malèe kah sidroe beuna kapiké ureueng-ureueng nyang likot kah nyan. Peue nyang ka peugöt kah nyang ka beutôi? Jadi, peugöt saboh video lakèe meu'ah bak masyarakat Aceh dan mengakui bahwa droe keuh memang beutôi-beutôi salah. Nyoe hana kalakèe meu'ah, mungkin masalah nyoe akan rayeuk. Dan ikah na kapeugöt saboh pengakuan bahwa ikah na kakeubah budé saja nyang keu masa konflik hana kapulang budé nyang habéh. Jadi, kepada pihak kepolisian, tolong selidik siat si Imran Asai nyoe, jih na jipeugöt saboh pengakuan bahwa jih na jikeubah budé dan ineuk timbak aneuk-aneuk rantô nyoe iwoe keudéh gampông mandum. Jadi, lôn harap kepada pihak kepolisian, tolong cok tindakan keu si Imran bangai nyoe, bèk sampoe deungon keubodohan jih meuramah ureueng-ureueng nyang laén. Jadi, inoe mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.